na ibag arabi aming kakabsat. Sa bandumanen, kadatoy awisan kayo, iti panagdebosyon ken panagkararag. Kadoanda kakabsat iti panangkanta iti daytoy imno nagdakkel kinamatalek mo, great is thy faithfulness. Nagdakkelan na kinamatalek mo, awan lading iti umayken ka, sikaken ti kaasim di agbaliw, kas ti ugma ken ti agnanayon. Anyan na nagdakkel kinamatalek mo, tunggal bigat para buran nakam. Amin nakasapulan mi ited mo, ken kaagyaman kam uka ngatuan. Panawan ti lamek ken kapudut na, init bulan ken amin nabituan. Agmay-may sada mangipanegnek, ti dakkel nga ayat mo kadakam. Anyan na nagdakkel kinamatalek mo, tunggal bigat para buran nakam. Amin nakasapulan mi ited mo, ken kaagyaman kam uka ngatuan. Pakawan ti basol talna di umlay, ti panangidalan mo kadakam. Pigsa ita kenam na mati bigat, apu sikat ti pagyamanan mi. Anyan na nagdakkel kinamatalek mo, tunggal bigat para buran nakam. Amin nakasapulan mi ited mo, ken kaagyaman kam uka ngatuan. Ti leksyon tayo ti daytoy rabii kakabsat ket manipod iti surat ni Propeta Joel, Kapitulo 2, versikulo 28, agingga iti 32. Joel 2:28-32. Kastoy iti mabasa tayo. Kunati Apo, kalpasan na ibuyat konto ti espirituk iti amin na tao, ipakaamun to dagiti anak yu ti mensahek, agdarep-dep to dagiti lalakayo, ket agparmatan to dagiti lalaki nga agtutuboyo. Iti dayta tiyempo ibuyat konto ti espirituk uray pay kadagiti adipen, lalaki man wenno babae. Iti dayta ngaldaw, agipakita akto kay iti ballaag iti tangatang ken ditoy daga. Adanto panakaybuyat ti dara, adanto apoy ken asimbuyok. Agsip nga to ti init, ket lumabagan to ti bulan akas ti dara,
sakbaya dumteng tinaindaklan ken nakabutbuteng ngaldaw ni Yahweh. Nga may espalto dagiti amin nga agpatulong ken ni Yahweh. Kas kinunana, adanto dagiti makalasat iti Jerusalem, makalasat to dagiti pilyak. Kakabsat, ti libro ni Joel, saritaan na ti dakkel akari ti Dios kay iti tattao. Anya daytoy akari ti Dios kay iti tattao. Ti panakapabaro, ti spiritual ang panakabaro. God's promise of restoration and spiritual renewal. Iti konteksto iti panaka-ukom, ken panaka-gulo, ti lubong, ti Dios ipaay na ti may sa akari. Ano sa dino, iparupok nanto ti Espiritu Santo kay ti amin na tattao. Kadag iti tattao na. Ipasimudaag na iti panakabaro, panaka-revive. It signifies a new era of awakening and revival. Daytoy asinurat ni Propeta Joel, ket in quote ni Pedro iti aramid 2, idi nga imay ti Santo Espiritu kadagiti adalan. And it also speaks to us today. Kastamat nga, saritaan namot daytoy kada tayo ita. Kas, urayan tayo ti panaka tungpal ti kariti Dios. Apan nakapabaro. Iti versikulo 28 kan 29. Saritaan na nga rod ti kariti Dios apan iparupok na ti Santo Espiritu kay iti tattao. Siputan tayo daytoy. Kunana, ibuyat kunto ti Espiritu iti amin na tao. I will pour out my spirit on all people. Saan laeng nga kaliti napili, wano kaliti sumagmamano, kunana kaliti amin a tao. Ubing, agtutubo, nataengan, lalaki kan babae, adipen, kan amo. Ti kariti Dios, apanay porpok iti Espiritu Santo ket agpaay iti so amin. Saritain na daytoy ati Dios awan idumduman na. It speaks of God as a God who is inclusive. May kadwa ti leksyon tayo saritain na dagiti pagilasinan. Signs and wonders. Iti versikulo 30 kan 31 saritaan na ti panangi pakaammo panangi pablaak ti Dios ti panakabalin na. Joel's prophecy speaks of the supernatural signs and wonders that will accompany this outpouring of the Spirit. Makitan to ti dayag ken panakabalin ti Dios inton ibuyat iparukpok ipaay ti Dios ti Santo Espiritu na. Anya tinapasamak ijay aramid 2. Dagiti adalan ng rugida ngagsao iti sa bali pagsasao. Wenno dagiti daduma kunada speaking in tongues. Saan da pulos nga inadal daytoy ngem ti Dios inted na daytoy asagot kadakwada. Saan na kahit nga sawan kakabsat saan tayo nga mo tagig speaking in tongues ket awan kadatoy ti panakabalin ti Dios. Ket na lang sa unday ito'y nga, babaan iti panakabalin ti Dios. Ti mensahe ti Apo, ket naipakaamo kay ti amin a nasyon, kay ti amin na tatawo, ket nabalbaliwan ti puso, nabalbaliwan ti biyag, dagiti amin a nakangag. You may not know how to speak in tongues. Mabalin nga awan kan ka iti sagot, na dumadumag pagsasao. Wano gloso lalya. Ngem no, babaan iti panangibingay mo ti mensahe ti Dios kay ti tattao na balbaliwan ti biagda. Makita ti panakabalin kandayag ti Dios. Ken ka. Sumaruno kakabsat. Makita tayo, manipod iti leksyon tayo. Ti kapitulo 2, versikulo 32. Ti kari ti Dios sa panakaysalakan.
Kunana ti 32, nga may spalto dagiti amin ngagpatulong ken ni Yahweh. Kas kinunana, addanto dagiti makalasat di Jerusalem, makalasat to dagiti pilyag. And everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Daytoy ti ultimate promise of spiritual renewal. Panakay salakan. The promise of salvation. Ti panangiparukpok ti Diyos iti Espiritu Santo kay ti tatao katapno. In the end, maawat dati panakay salakan, maawat dati biyagag na nayon. Saan laang nga revival? It's transformation. Panakabalbaliw. Wano ni John Wesley kunana, regeneration. Panagbalbaliw. Makita, dagiti tatao ti datdatlag, kan panakabalin ti Dios. People will see signs and wonders. People will experience signs and wonders because of the coming of the Spirit. However, if their lives are not changed, awan sersarbina. God has promised that He will give His Spirit to us. Inkariti Diyos nga pahinat Espiritu na kadatayo. Kat no maawat ito Espiritu na, no ta Espiritu ti Diyos ada kadatayo. Mabalbaliwan ti biyak tayo. Maimatangan tayo, mapadasan tayo. Dagiti datatlag, ken ti panakabalin na. Kat ag resulta dayto iti panakabalbaliw iti biyak. Ulitek. Awan serserbi, ti panakaawat tayo, panakapadas tayo, panakasaksi tayo, kaliti signs, miracles and wonders. No saan tayo matanabalbaliwan. Ti Diyos nagkari, ti panakay salakan. Gamday to'y katagpaay kaliti, nagbalbaliw, ti biyag da. Kalpasan, an na imatangan da, naawat da, ti parabor, ka naglaplapusanan, apa nakapalit na. Tapno, no naawat tayo, ti panakay salakan, mabalin ako nun tayo, anyan ang nagdakkel, ti kinamatalag mo. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Agkararag tayo. Ti parabor kan pamedisyon ting kay paay kada kami itang rabii, o Apo. Bendisyon ti suwagtungal may isa kada kami. Ituloy mo ay parukpok ti Santo Espiritum kada kami. Release and fill each one of us with your Holy Spirit, O Jesus. Punwa na kami ti Espiritu Santo mo, Jesus, wapo Diyos. Tapno balbaliwan natin puso mi. Punwa na kami ti Espiritu Santo, tapno may matangan mi, kan makpadasan mi, kay ti dadatlag, na arami ti Diyos. Makita mi ti kipan nakabalin kan dayag na. Kas makita mi kan marik nami dagitoy. Pudno ang mabalbaliwan ti puso kan biyak mi. Ipaay mo ti Santo Espiritum kada kami, kat agasan na kami. Ipaay mo ti Santo Espiritum kada kami, kat paraburan na kami. Ipaay mo ti Santo Espiritum kada kami, kat ipaay mo ti biyagag na nayon kada kami. Tinagan mo Kristo. Amen. Ti mo minsan pa'y kakabsat, siyak ni Pastor Joey Galnato, ti kadwayo iti panagdebosyon kan panagkararag, iti tunggal rabi ti Sabado. Kanagiti kayat nati mahibingay iti sagot kan bendisyon,
iti iglesia, iti NACS, kan kay ti trabahador na, at to'y ti Gcash, kan bank account ti iglesia, pakamuan da kamlaeng, no, at dain pa ayo tapnong mabigbig na kayo. Ti Diyos, pa'y nakumati parabor kan pamedisyon ka na kayo. Amen. Amen. Bye-bye.